Грабеж под покровом ночи. На Молдаванке преступник отобрал у девушки мобильный телефон. В районе улицы Балковской одинокую жертву заприметил 36-летний мужчина, который приехал в Одессу, чтобы найти работу. Отчаявшись в безрезультатных поисках, он сопроводил девушку до частного сектора. Затем схватил ее за волосы и, угрожая ножом, отобрал у нее смартфон. Девушка не растерялась, начала кричать на помощь, и выбежал сосед, погнался за грабителями, вызвал полицию. Преступник выбросил украденный телефон в кусты, но в районе Преображенского парка его задержали. В содеянном сознался. В отношении зломисника застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України». Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Три дні вже голодний, на мобільний телефон якраз продав би і хотіло б на три дні поїсти. Подійшов до неї, поймав її за волоси, єлі-єлі видрав мобільний телефон. Потом она начала кричать, за мной погнался мужчина какой-то, я его выкинул в сторону. Кого выкинул? Ну, телефон. Угу. И убежал.